A ji̱thɛ cɛ jɛ lar. A ji̱thɛ cɛ jɛ lar a thok ba lar du la dee thil pek. Ɛ te kɔn täämɛ ti̱ti̱ da̱ŋ diɔ̱k tëëkɛ thi̱n ŋa̱th kɛ ŋa̱th kɛ ti bi ben kɛnɛ nhök. Amäni min kä min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä kɛn diaal kä kɛn ti̱ti̱ ɛ nhök. Amen. A liak a tɛ kuäär ni Kuoth ɛn bi ram bi kɔn. Kuoth ci nhial cakɛ ni piny. Kua̱r di̱t ni cakɛ ben nhiamdu rɛy thaak ni. Cakɛ ji̱ thiec kɛ bi te rɛy lo̱cni kɔ. Kä bi te rɛy ji̱thni kɔ ti la ku kɛ gua̱n jiäkni. Kɛ mi tëëkɛ ni ti ŋot dup gua̱r di̱t ni bi te kɛɛl kɛ kɛ. Thiecni kɛn thiaŋ mi kɛ lip kɛ Thabath kɛn wäär mi amäni run kɛ program. Thiec ji̱ kɛ lua̱ŋ gɔɔy ciöt Kuoth kɛ ciöt Jesus mi la kända. Amen. Ba luaak ba cɔl. Ba bä nhiam. Malɛ. Okay. A liak kɛnɛ puɔ̱ny kɛ luk a ti kɛ kuäär Kuɔth. Amen. Ci nɛ yɛ welcome kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔ̱a̱rä. Amen. Amen. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛndun yɛn diaal ciɛ maar. Kä kɔn tɛth ni lɔc Kuɔth. Amen. Ci ji̱ kä diaal ci kɛn nhɔk ɛlɔ̱ŋ. So ci yɛ nɛn. A liak tɛth dan. Ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mɛn dee lar kɛ bendun ɛ tɛth luac mi di̱i̱t. Kä nɛy kä kɔ kɔn ji̱ Washington guamɛnɛ. Ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛndun. Kä man nya bɔbɔn ja guamɛnɛ. I̱ yɔ mi cä tuɔk ruac i̱ yɔ. Bɛ ben, bɛ ala ɣöö lɛt ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti te ciöör. Dee wec in ba̱a̱ thi̱n. Ci nɛy ben ɛ ŋuan ala ɣöö com nɛy dhieec. Ya. La ɣöö ŋäc kɔn man nyɔk gat wec. Cɛ ben kä ci ciek kal mɛɛrɛ. Cɛ ben payɛ rɔɔdɛ ri̱t. Ya, kɛ man nya warɛga. Ya. Lar kun nɛ kɛ lɔc. Ya. Kɛ wä kɛ yɛ. Ɛn täämɛ ni gua̱dan cɛ wä ma bä thok ni report kɛ kui̱ kä ɣöö iyɔ ŋu kɔn thuɔ̱k iyɔ dee kɔn math kɛ pi̱u. Gua̱mɔni iyɔ ca kɛ rialikä. Tɛ iyɔ kɛ gua̱th tɔ̱ɔ̱cni ca hotel ti cuɔp kɛ rɛw ca kɛ jek kɛ dho̱r cuɔp kɛ rɛw. Iyɔ banɛ rɔ̱dan ciö da̱a̱k. Ɛ jɛn ŋɔ bi tha̱a̱ŋ nath iyɔ bikɛ wä bi mi̱u dhɔr man nyabun. Ya. Ɛ jɛn ŋɔ ni lar kun nɛ tɛ lɔ. Tëëni ba man nyabun ba rɔɔdɛ jɛn nhial. Lat in ci kɛn ɛ lat thi̱n ji̱ Washington in gua̱a̱mɛ cikɛ lɛt ɛlɔ̱ŋ. Ya, ala ɣöö man nyabun cäŋ ni wec ɛmɛ jɛn kä ruaadɛ. Ya, jɛn ci cuc ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö ɛn ta̱a̱n wen wec ni kɛ 3 hour. Gɛr nɛɛni jɛ. Ɛ jɛn ɛmɔ. Ɛ dɔ̱ŋ ɛn tɛm ala ɣöö ci tha̱a̱ŋ nath bä ci kɔn dee lɛ ril bä. Ala ɣöö dɔ̱ŋ dee tha̱a̱ŋ nath dee kɛn cu tɔ̱ cieŋdä. Ba dee jɛn ɣöö thilɛ riɛk one day bi yɛn ciëŋ lɛ ni. Amen. Yeah. Malɛ, malɛ, malɛ. Ciɛ marɛ ɛ liak te kuäär Kuoth. Kuoth te liak ɛlɔ̱ŋ. Min dee thiec kɛ nhiam kä yɛ dee thiec ni käc lɔaac. Ci tha̱a̱nydan cɛ wee ɛlɔ̱ŋ ci tha̱a̱ny la kɔn a tuɔɔk pal. Yɛn wec yɛn min ci yɛn nɛn kɔn ti kɛn kɛ al dee rum kɛn wa̱i̱ni. Mi ti na kɛ al dee la ril ɛlɔ̱ŋ a kɛ gööl a kɛn wä guäth ti gööl. Dee thi̱n ɣöö ɛ lɔcdun a kɔc. Kɛn kɔn pal mi tok li̱i̱du ni ɣöö gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɔn kɛ ŋäc kɔn, ti kɔn kɛ ram ti kɔn kɛ tɛr kɛ jɛ la go̱o̱rɛ bɛ nyin kɔn bɛ ɣa̱a̱m. Mi kɛn kɔn jakä bi lɔcdan jiäk ci lɔcda tɛth. Ɛn canɛ gum ɛ lɔcdan a tɛth. Ɛn cä kuäär Kuoth ca la̱t ɛ lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ Kuoth in caŋ nhial kɛnɛ piny mi la ti diaal mi la ɣa̱a̱ lät kä. Ben da̱a̱n da̱a̱ wi̱c ɛmɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ i̱ ci lɔcda yɛ tɛth, ci nɛ yɛ welcome, yɛn buɔ̱n Kuɔth kɛɛliw. Tha̱a̱ŋ nan cɛ wee lo̱ŋ. Lar ji̱ duël Kuɔth ɛn dee wec ɛ gua̱a̱mɛ ni nɛy ti nɛy kɛɛl kɛ kɛn diaal. Ji̱ diaal ka lɛt ta̱a̱ kɛn lɛ dee kɛ ti kɛɛl kɛ kɔn ɛ tɛmɛ. Ɛ run kä Kuoth kɛ mal Kuɔth bikɛ ben yiëëkiɛn ɛ kɛɛl kɛ kɔn. Ɛ mɛn nɛy ti la wun nɛy diaal. Run kä Kuoth kɛ mal Kuɔth. Ya can bi jiɛn can tha̱a̱ŋ nan can bi kiɛl. La ni yɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ la ɣöö lɔcda tɛth ɛn. Ɛn i̱ biak mal kä ŋuɔ̱t ɛ bä kɔ puɔl ɛ jac ɛlɔ̱ŋ kɛ can nhɔk wɛy ci wä kɛ duɔ̱ɔ̱p. Cɛ wä kɛ wec tɛ ta̱a̱ kɛ diɛn duŋni ɛ gɔaa kɛ ɣöö mi ti yɛn kööl a bɛcɛ. But bi yɛn ɛ ŋa̱c ɣöö kööl an kɛ gua̱n di̱t bɛcɛ ɛn gua̱n jiäk mi la rat ɛ moc kɛ dup ti ŋuan. La go̱rɛ bi lɔcdun jiääk bä yɛn kärɔ̱dun bɛ jak i̱ ŋuan ŋuan bɛ lɔ̱ŋ. Ɛn i̱ biak mal Kuɔth ɛ liak a te kuäär Kuoth. Mi ci yɛn ɛ nɛn yɛn ɛ diaal. Kä la̱a̱c ala ɣöö lɛn ɛ yɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ni a ci na ben dee wi̱c gua̱a̱mɛ ni kä Washington Seattle. Ɛ jɛn buɔ̱n Kuoth ɛn ɛmɛ kɛɛliw. Kä dee wec ji̱ Washington gua̱a̱mɛ ni, lɛn ɛ yɛ thank you. Kɛ ɣöö ŋäcnɛ yɛ cia te kɛɛl kɛ nɛy. Ta̱a̱dun jɔɔr bä ti yɛn lätni run mi nhɔk Kuoth ɛ bi Kuoth Nhial bɛ yɛn yio̱o̱k kɛ mal Kuɔth. Banɛ kɛ yio̱o̱k kɛ buɔ̱n Kuɔth kɛɛliw banɛ kɛ bi jɔɔr kɛɛl. Ɛ jɛn wa bä kɛ ti Kuoth Nhial ɛ ruac ji̱. Amen. Amen. Ɛ jɛn a kɛ Kuoth Nhial. Amen. Lar ciötdä kä ŋäc yɛn ɛn wän kä jɛn min bä lar yɛ kɛ nhiam bä yɛ kuɛn ciö Bayböl ɛmɛ tɔt ba ji̱n kuɛn bä tɛɛr ram bɛ lät gua̱th ɛmɔ. Kɛ ta̱a̱ ca cɔl kɔn ɛ kuäär ni Yecu kɛ ɣöö min bä kɔn ɛ warɛ thil ram mi ciɛ lat. Ciɛ lät ji̱ wec ɛmɛ ɣöö banɛ ben ɛ gua̱a̱th ɛmɛ lät ɛ kuäär ɛmɛ Kuoth. Ɛ mɛn wi̱i̱ ciök jɛn da̱a̱r ɛ wi̱cdɛ rɛw ni wi̱i̱ ciök kä a kua ciök kuɛn. Mi tëë ram mi ciɛ jek. Okay, 22 wee kä di? 22, wi̱i̱ ciök kä 14. Okay. Yeah, yeah. Kä cu Yecu lɛ ni ruac kɛ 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 cäŋ ni wee i̱, dee ciaŋ Kuäär ni nhial pa̱a̱r kɛ kuäär mi ci mi̱th rialikä kɛ kui̱ kuën gatdɛ. Cuɛ lar kɛ jak kɛ ɣöö ba nɛy tin ca cɔl wäth kuën wä nööŋ. Kä ken kɛ ben. Cuɛ lar kɛ kɔ̱kiɛn kɛ nyɔk kɛ jäkni. Lärɛ jɛ kɛ i̱, jiökɛ nɛy tin ca cɔl wäth kuën i̱, nɛnɛ ɣän ci mi̱th rialikä. Kä thäkä kɛnɛ kɔnkä cä kɛ näk. Kä ŋɔaani diaal cä kɛ thuŋ rialikä, bia wäth mi̱eth kuën. Kä cu naath dɔl ni jɛ, cukɛ wä i̱, wä ram mɔ kakädɛ, kä wä ram mi dɔ̱ŋ wäth lätädɛ. Kä cu tha̱a̱ŋkiɛn la̱a̱t kɛ käp, kä cakɛ kɛ kɛ jiäk, kä na̱kɛ kɛ. Kä cu kuäär ŋɛɛr, cuɛ rɛn jak, cuɛ luɔc naath, sorry, cuɛ luɔc naath wä näk, kä cuɛ wi̱i̱kiɛn waŋ, kä cuɛ lar kɛ jiök i̱, ca kuën rialikä kɛ nɛy tin ca cɔl, cikɛ gɔw. Ca kuën rialikä kɛ nɛy tin ca cɔl cikɛ gɔw. Kɛ kui̱ ɛmɔ wɛ̈ɛ̈ do̱ŋ ni tin cɔl ɛ nɛy diaal tin diaal jiäk kɛ kui̱ mi̱th ni kuën. Okay. Kä cu la̱a̱t kɛ wä duɔ̱pni, cukɛ nɛy diaal tin ci kɛn kɛ jek dol, nɛy tin jiäk kɛnɛ nɛy ti gɔw. Cu luaak kuën thia̱a̱ŋ kɛ jɔaal. Kä mëë ci kuäär ben rɛy luaak kɛ ɣöö bɛ ja̱a̱n ben nɛn, cuɛ wut kɛl mi thil yi̱k kuënɛ. Cuɛ jɛ jiök i̱, Mäthä, bi wanɛ mɛ i̱di a thil ji̱ bi̱i̱ kuën. Cuɛ thil ni luäŋ kɛ lat, kä cu kuäär la̱a̱t kɛ jiök i̱, yɛn ɛ jɛ teti kɛnɛ copɛ. Ti yuɔrɛ jɛ raar rɛy muɔ̱th. Ɛn wi̱ni bɛ te ni lul kɛnɛ muɔ̱th rɛy. Te ɣöö ca nɛy ti ŋuan cɔl kä ca kuany ni nɛy ti tɔt. Amen. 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 Haleluya. Amen. Ŋuan ɣöö dee kɛ ben. Ɛn ɣöö dee kɛ ben. Gua̱a̱th kɛn mɔ. Ɛn jɛn. Kɛ ɣöö nɔ wal nɛmɛ ca kɔn cɔl ɛ Kuäär ni Yecu. Ɛ jɛn ci kɔn cɔl ɛ bɛ kɔn ɛ gua̱a̱th nɛmɛ. Cɛ rɔ rialikä kä cɛ nyin kɛ ti ŋuan cɛ kɛ rialikä. Cɛ mi̱th rialikä kɛ kui̱dan. Cɛ thäk cɛ kɛ näk. Kä cɛ dee ti ci guur cɛ kɛ näk kɛ kui̱dan ɛ wal nɛmɛ. Kuɛ la ɣöö min göörä gua̱a̱th nɛmɛ kä duth kɔn ɛ jek thi̱n ɛ ɣöö min gɔaa ni jɛ rɛy ba duun nɛmɛ ji̱n wër kɛn jɛ kɛ kui̱ kat jakä duun. Rɛy mar nɛmɛ ci kɔn duun thi̱n. Kɛ kɔɔr gua̱th mi tɔɔt wa cua wä jek ni ɣöö tëëkɛ ram mi cua jek mi thilɛ bi̱i̱ kuën rɛy kuën ɛmɔni. A walɛ ci kɔn ɛ go̱r ɣöö bɛ tekɛ ram mi bi tey ɛ bi thil bi̱i̱ kuën. Mi lar kɔn ɛ di raan ɛ lɔcdɛ kiɛ cärkɛ ɛ kɛ lɛpɛ. Min tëëkɛ min ca ciöl kɔn ba ben ka̱m kɔn walɛ käp ɛ la duundu. Ci kɛ ruaadu kä camɛ bi riaŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ram mi ci Kuoth inäk la mi di̱i̱t riaŋ mi ciɛ jɛ wä la jɛ cam. Kɛ kui̱c ɛmɔ cä kɔn ciöl kɛ Bayböl mi cär kɛn ɛmɛ thilɛ kɔn ta̱a̱ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Banɛ wä nhiam ɣän ciötdä ŋäcnɛ ji̱ ŋuanä kä kui̱cnɛ ji̱ ŋuanä. Cɔalɛ Nyɛn ɛn ni Gat Kuɔth. Ɛ ɣän läät kä Seventh Day Adventist kɛ ja̱a̱ŋ Kuɔth ti la la̱a̱t kɛɛl ɛ gua̱th ɛmɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee lar ɣöö di̱t i̱ dee lar i̱ cä i̱ ciöt kɛ mal yɛn ɛ Kuɔth diaal i̱ ci ben bia kɛ mal kɛ ciöt Jesus. Yɛn i̱ bä wi̱c i̱ tin gööl yɛn diaal cä i̱ ciöt mal rɛy wec ɛmɛ kun ciöt ni kun la kɛ mal kä jɛ la kɛ rɛy wec ɛmɛ kɛ ciöt Jesus. Rɛy dhuri diaal ɛmɛni Kuɔth diaal tin can i̱ ciöt. Kɛ gua̱th ɛmɛ nyɔk ce̱tkɛ min cia ciötdä cia ji̱ liŋ kä ram mi lɛ nɛy kɛɛl kiɛ mama. Man cäŋ Kuɔth ɛn jɛn ɛ Nyaakun Nyathɔɔc. Ram a diɔ̱ɔ̱da ŋäni bɛ rɔɔdɛ ku bɛ la̱t kɔn i̱ yɔ kɛ gua̱th in jɔak. A liak a te Kuäär Kuɔth kɛ gua̱th ɛmɛ kɛ pɛ̈th bä ka̱m nɛy ti la ja̱a̱l tin gööl tin ci ben. Tin ca kɔn bɛ mat pal walɛ kä ca kɔn ben. Ɛn ɛ ram mi la jal mi ci ben mi ci nɛy mat pal ɛmɛ. Go̱r nɛy ɣöö di rɔɔdɛ ku jiɛc dee nɛy nɛn. Kɛ gua̱a̱th mi tɔt mi ciɛk ciɛk ja̱a̱l diaal tin ci ben gua̱a̱th mi gööl gua̱a̱th mi tin gööl diaal. ni Jesus. Amen. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, bä pɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ yɛn. Gua̱a̱th in jɔak ca gua̱a̱th jiɛɛk ram kɛ. Yɔ mɛ ca bä lɔ biaŋ kuɛlikä. Ca gua̱a̱th ɛmɛ ca ka̱m. Ram mi ti mi dit tɛth kä lɔaac. Kɛn mi ya wä cual i̱ Nyamal. Ok, Nyamalɛ. Bi ben ca gua̱a̱th mi nɛmɛ ben kɛ mal kɛ ciöt Jesus. Ɛ Yiëë Kuɔth ni. Gɔɔy Dhayɔn mi ci ben, bi dör ben kä gua̱cdä, bikɛ ben gua̱thni diaal, bɛ kɛ nɛn bi lɔcdä te, bɛ te tɛth luaac mi di̱i̱t. Gɔɔy Dhayɔn mi ci ben, bi dör ben kä gua̱cdä, bikɛ ben gua̱thni diaal, bɛ kɛ nɛn bi lɔcdä te. Bɛ te tɛth luaac mi di̱i̱t. Biɛ rɔ bil i̱ ci gua̱cdä ben, ci gua̱c Yecu nhial ben kä ji̱. Nɛn Muthɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Duŋdä bi Yecu ji̱ mɛr. Biɛ rɔ bil i̱ ci gua̱cdä ben, ci gua̱c Yecu nhial ben kä ji̱. Nɛn Muthɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Duŋdä bi Yecu ji̱ mɛr. Kam ni waŋ du nhial gui̱cni, ba dhɔl ku niɔ̱ŋ ni gua̱th mi nath, ba nyier ku kap kɛ wuɔ̱ɔ̱r, ba kɛ nɛn bi lɔcdä gua̱a̱c, ba ti tɛth luaac mi di̱i̱t. Kam ni waŋ du nhial gui̱cni, ba dhɔl ku niɔ̱ŋ ni gua̱th mi nath, ba nyier ku kap kɛ wuɔ̱ɔ̱r, ba kɛ nɛn bi lɔcdä gua̱a̱c, ba ti tɛth luaac mi di̱i̱t. Gɛr rɔ bil i̱ ci gua̱cdä ben, ci gua̱c Yecu nhial ben kä ji̱. Nɛn Muthɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kum, duŋdä bi Yecu ji̱ mɛr. Gɛr rɔ bil i̱ ci gua̱cdä ben, ci gua̱c Yecu nhial ben kä ji̱. Nɛn Muthɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kum, duŋdä bi Yecu ji̱ mɛr. Kä ŋa̱ni ti riŋ ti, kä riŋ kä ce̱tkɛ pua̱a̱r nhial, kä riŋ kä ce̱t gua̱thni. Ti ban duelkiɛn ti gɔw, kä ruɔ̱mdiɛn kɛ Kuäär Yecu. Kä ŋa̱ni ti riŋ ti, kä riŋ kä ce̱tkɛ pua̱a̱r nhial, kä riŋ kä ce̱t gua̱thni. Ti ban duelkiɛn ti gɔw, kä ruɔ̱mdiɛn kɛ Kuäär Yecu. Gɛr rɔ bil i̱ ci gua̱cdä ben, ci gua̱c Yecu nhial ben kä ji̱. Nɛn Muthɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kum, duŋdä bi Yecu ji̱ mɛr. Gɛr rɔ bil i̱ ci gua̱cdä ben, ci gua̱c Yecu nhial ben kä ji̱. Nɛn Muthɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kum, duŋdä bi Yecu ji̱ mɛr. Gɛr rɔ bil i̱ ci gua̱cdä ben, ci gua̱c Yecu nhial ben kä ji̱. Nɛn Muthɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kum, duŋdä bi Yecu ji̱ mɛr. Amen. Ɛ jɛn ji̱n owner. Ɛ jɛn ji̱ ram in ci nɛy cak kä ci nɛy own ji̱n. Amen. Kuoth Nhial Gua̱a̱ra ci lɔcda tɛɛth kɛ ɣöö cakɛ ji̱ jek. Amen. Amen. Kuoth Nhial ci lɔcda tɛɛth kɛ ɣöö cakɛ ji̱ jek Gua̱a̱r in ci nɛy ciöör rɛydu ɛ ŋuɔ̱t kɛ tɛɛth. Amen. A liak tekɛ ji̱ täämɛ. Guɔ̱n ɛmɛ cɛ nyuur guic ɛn ɛ waŋdu. Cakɛ ben kɛ ɣöö bakɛ ben piny ciökniku. Kuoth Nhial go̱o̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r kä ji̱. Gua̱a̱r in go̱o̱r nɛy nhial yiëë kɛ min jɔak. Kɛ ɣöö di lo̱k di kɛ ben bum kɛ kɛ. Gua̱a̱ra lɔcdu kɔ̱c kɛ nɛy. Lɔcda tɛɛth kɛ mucda. Lɔcda tɛk kɛ nyimanɛ rɛy Kritho. Kɛ ɣöö ciɛ cuŋ Gua̱di̱n kɛ buɔ̱m lɔaac. Gua̱di̱n kä liak ɛ ciötdu. Ci lɔcda tɛk Gua̱di̱n ɛ Kuoth baaŋ ɛmɛ tekɛ jɛ. Kuoth baaŋ in ci kään nɛy Gua̱di̱n a tekɛ jɛ. A tekɛ buɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. A tekɛ ciök tin ci wec ɛmɛ do̱ny ciök. Ɛ tuur ciök ni kuala mal baba. A liakɛ ni buɔ̱ny kä luth kä lät tɛth lɔaac tekɛ ji̱ wi̱i̱ kɔaŋ kuäärä dumi do̱ra. Ni nɛy ŋɔak diaal tekɛ gɔɔydu kɛnɛ nhökdu. Kä ciöt Yecu Kuäär mi. Amen. Amen. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Tɛth lɔcdan. Tɛth lɔcdan kɔn diaal. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ci lɔcdä tɛth bä ruac ɛmɛ thi̱n bä ruac ɛlɔ̱ŋ. Ci kɔn tekɛ motion kɛ kui̱ gat kɛnɛ mɔ. Ɛn raan mi ci kɔn mith kɛ gua̱a̱th bär kä ci kɔn nɛn kɔn diaal yɛ dee lɔcdan dee tekɛ motion. Ya, ala gat ɛmɔ pay kɛn ben kä Africa. Ɛn thiek ɔ ruac ɛn ɛn mandɔɔŋni. Mëë ci nɛy ɣöö guil wi̱c mi ci nɛy wëë ɛlɔ̱ŋ. Ban di̱t ɛmɛ ban jɛ kɛt. Di̱t ci ko̱r ɛmɛ walɛ kɛ Nyabuay. Mi yɔ dɔ̱ŋ bä guay yɔ bɛ lo̱k yɔ. Kɛ bɛ näk ɛ kuanyɛ jɛ. Kuanyɛ jɛ la lɛ jɛ nɔ la. Ban kɛ lɔŋ mi ci dee sɛn. Kɛnɛ riɛm sɛk darɔ mi canɛ buɔ̱m. Manɛ jɛ liak, banɛ jɛ liak cäŋ dɔ̱diɛn. Cäŋ dɔ̱diɛn i̱ banɛ rom, banɛ rom mi kɛ luaŋ mi gɔaa mi te wi̱ni. Cäŋ dɔ̱diɛn i̱ banɛ rom, banɛ rom kɛ luaŋ mi gɔaa mi te wi̱ni. Amen. Ci kɔn bä kɛ tɛl i̱ wä lar i̱ kɛ wä di̱t ɛmɛ ca i̱ da̱a̱ pa̱ran. But bi Kuoth Nhial bɛ kɛl kɛ jɛ la gua̱n nɔ kɛ jɛ la mandun. Jɛ ri̱th ɛn a wi̱i̱ kɛ kɔn kɛ kui̱ gat kɛn a mɔ kui̱ ti gat kɛn a mɔ kui̱ ti guam. Nyɛ mandun ka bi guam bi bal nyɛ kɛ mi nɔ. Thank you. Kɛn mɛ nan cɛ te mɔ cɛ kɛ cɛ mandan ɛ. Mandun gat wä. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdä tɛth kui̱ jɛ kɛ mi cäŋ wal. Ɛn ni Kuoth Nhial a lɛt. A luth dhɔra kɔn. Aman nya ɔ ka bi luak Kuɔth bɛ lɛt ala di kɛ ta̱a̱ idan. Thank you. Kuäär mal a tekɛ ji̱ rɔm ni ŋa̱th thi̱n kä ŋa̱th wum cu jɛ pär wec. Ya, ɛ ɣöö kɔn kuäär kɔn gat ce̱tkɛ nyam tɔt mɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ wala lɔcdan la jɛ jiɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɔn wɛrɛ diaal ti wi̱i̱ gua̱a̱th kä kɔn kɛ gaat. Ti dee cuɔ̱ɔ̱ŋ gua̱a̱th bɛ kɛ dee kɛ kɛn kɛ pa̱c pa̱c jɛ ri walɛ kɛ thɛl kɛ. Nɛmɛ lɛ dee ŋa̱th lɛ dee gua̱a̱th tɛɛr. Nɛmɛ cɛ lɔcdɛ cɛ jɛ jiɛth. Mi ci kuäär Kuoth ɛ gat ɛmɔ cɛ nööŋ, ɛ gat ɛmɔ cɛ jak kä nuur kä cɛ jak kä la̱a̱c kä gat ɛ tua̱a̱n kɔ̱kiɛn. Cɛ jak kä nuur kä cɛ jak kä la̱a̱c kä buɔ̱mdɛ kuäär Kuoth. Bɛ ri̱c nikɛ kä gaat man kä nyiee man bɛ kɛ nuur rɛy dɔl kuäär ni Kuoth. Kä pa̱a̱r nɛ kɔn man ɛ gat ɣöö ni̱n ti ci gat ni di jɔak. Ɛ Kuoth Nhial ɛ gaat kɔn ɛ kɛ nööŋ. Ɛ jɛn ni guic kɔn ɛn ɛn raan ɛ yi Kuɔth Nhial ɛn ɛ jɛ tɛth bi rɛy duëël ɛ ko̱ ji̱ bi tɛth ɛ pal ɛ gum kɛ ɣöö gum ji̱ bi kɛ bi rɛy näk ɛ gua̱th mɛ. Cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ a liak a tekɛ kuäär ni Kuoth la dan guiy ɛ gua̱th ɛmɛ. Kɛ gua̱th ɛmɛ, bä kam ji̱ puɔ̱ny ɛ Kuoth ti la Kuoth ɛ liak ɛ. Kä la jak puɔ̱ny ba gua̱diɛn. Tin tekɛ thiar, tin tekɛ Kɛ nak rɔ̱kiɛn, ji̱ thia̱ dɔɔr, kɛ nak rɔ̱kiɛn, kuɛl kɛ dho̱rkiɛn kɛn, kɛ nak ruac Kuɔth kɛn, kɛ nak rɔ̱kiɛn, yɛ nɛn lo̱ŋ mi ri, kɛ nak kɛ bɛr tin tekɛ thia̱ rɔ̱, tin tekɛ thia̱ rɔ̱. Kɛ nak rɔ̱kiɛn, ji̱ thia̱ dɔɔr, kɛ nak rɔ̱kiɛn, kuɛl kɛ dho̱rkiɛn kɛn, kɛ nak ruac Kuɔth kɛn. Kɛ nak rɔ̱kiɛn, yɛ nɛn lo̱ŋ mi ri, tin tekɛ Alaska, tin tekɛ Alaska. Kɛ nak rɔ̱kiɛn, ji̱ Alaska, kɛ nak rɔ̱kiɛn, kuɛl kɛ dho̱rkiɛn kɛn. Kɛ nak ruac Kuɔth kɛn, kɛ nak rɔ̱kiɛn, yɛ nɛn lo̱ŋ mi ri, tin tekɛ Alaska, tin tekɛ Alaska. Kɛ nak rɔ̱kiɛn, Cu nɔ wɛ wä rɛy. A kɛn kɛn nɛ ŋa̱. Kɛn ɛ ben Yecu. Ca ji̱ ca̱a̱t kɛ min nɔ wee, mëë ŋuɔ̱n nɔ wee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, mäth naath kɛ mi̱thkɛ, kuɛn kɛ kɛ kuɛn kɛ kɛ. Kɛn kɛn nɛ ŋa̱c, thok kɛn diaal ŋuan kɛn diaal, kɛ lo̱k ruac Kuɔth. Cu kɛn diaal li̱w. Nɔwɛ nɔwɛ jiök ɛ naath wanɛ rɛy ria̱a̱c kɛ lo̱k naath wä rɛc. Nɔwɛ nɔwɛ jiök ɛ naath wanɛ rɛy ria̱a̱c kɛ lo̱k kɛn wä rɛc. Tiɛmɛ ciɛŋ lɔc, tiɛmɛ ciɛŋ lɔc. Nɛnɛ ben Yecu. Ca jɛ ca̱a̱t kɛ min gua̱ndɛ, mi wee ben thilɛ ram ŋäcɛ, ta̱nɛ ji̱nɛ, ca kɔn bi lɛ mam, carɛ ta̱ jiath ŋuan. Mi ci yuan kɛ kuk kuan, kɛ ci ji̱th kɛ tun, bia ŋa̱c ci ruel thiaak, bɛ tëë nɔ kɛ ben Yecu. Ca jɛ ca̱a̱t kɛ ben gua̱ndɛ, mi wee ben thilɛ ram ŋäcɛ, ta̱nɛ ji̱nɛ, ca kɔn bi lɛ mam, carɛ ta̱ jiath ŋuan. Mi ci yuan kɛ kuk kuan, kɛ ci ji̱th kɛ tun, bia ŋa̱c ci ruel thiaak, bɛ tëë nɔ kɛ ben Yecu. Nɔwɛ nɔwɛ jiök ɛ naath wanɛ rɛy ria̱a̱c kɛ lo̱k naath wä rɛc. Nɔwɛ nɔwɛ jiök ɛ naath wanɛ rɛy ria̱a̱c kɛ lo̱k kɛn wä rɛc. Tiɛmɛ ciɛŋ lɔc, tiɛmɛ ciɛŋ lɔc. Tɛmɛ nɛy ti ŋuan, lo̱kɛ ni ruac Kuɔth, nhɔkɛ ni ciɛŋ jiäk ni wa, tɛmɛ ruac Kuɔth, luɔnyɛ kɛ Kuoth Nhial, ni wee Yecu ben, bɛ kuay bi lic rɛy wa, bɛ kɛ naŋ ni ciɛŋ lo̱k nhial. Tiɛmɛ nɛy ti ŋuan, lo̱kɛ ni ruac Kuɔth, nhɔkɛ ni ciɛŋ jiäk ni wa, tiɛmɛ ruac Kuɔth, luɔnyɛ kɛ Kuoth Nhial, mi wee Yecu ben, bɛ kuay bi lic rɛy wa, bɛ kɛ naŋ ni ciɛŋ lo̱k nhial, bɛ ciɛŋ kɛ kɛ rɛy tëëkɛ min lo̱ra, kɛ lo̱k naath wä rɛc. Nɔwɛ nɔwɛ jiök ɛ naath wanɛ rɛy ria̱a̱c kɛ lo̱k kɛn wä rɛc. Tiɛmɛ ciɛŋ lɔc, tiɛmɛ ciɛŋ lɔc. Nɔwɛ nɔwɛ jiök ɛ naath wanɛ rɛy ria̱a̱c kɛ lo̱k naath wä rɛc. Nɔwɛ nɔwɛ jiök ɛ naath wanɛ rɛy ria̱a̱c kɛ lo̱k kɛn wä rɛc. Tiɛmɛ ciɛŋ lɔc, tiɛmɛ ciɛŋ lɔc. lɔcdɛ ciö rɔɔdɛ kɛ cɛ kɛn kɛ puɔ̱th ba. Ŋäc kɔn ɛ ben dee rɔ Nhialic ɛ thia̱k kɛ lɔ̱ŋ. Ŋa̱th kɛ kui̱ do̱ri diaal kɛ kɛn thuk kua̱r tin gɔw. Ŋa̱thɛ teni rɛy Jesus min la tuŋ ɛ thäk. Cɛ lɔcdɛ ciö rɔɔdɛ kɛ cɛ kɛn kɛ puɔ̱th ba. Ŋäc kɔn ɛ ben dee rɔ Nhialic ɛ thia̱k kɛ lɔ̱ŋ. Ŋa̱th kɛ kui̱ do̱ri diaal kɛ kɛn thuk kua̱r tin gɔw. Kɛ ba thuk kua̱r a kuɔth tin gɔw ti lan na. Kɛ kui̱ do̱ri diaal kɛ bi guut cu ben. Ŋa̱th te thi̱n walɛ kɛ ŋa̱th bä mäni run. Mäni wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä ŋa̱th ka tin gɔw. Jɔw kuani Jesus li̱a, wekɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ nöŋni kɛ thuk kuɔth. Ɛn bɛ weni gua̱a̱th in te yɛ kuani Kuoth thi̱n. Bo̱o̱thɛ ji̱ thiekä kɛ bɛ ruac Kuɔth wä nyua̱a̱th. Ɛn te jɔw kuani Jesus liŋ a cɔlɛ. Wekɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ nöŋni kɛ thuk kuɔth. Ɛn bɛ weni gua̱a̱th in te yɛ kuani Kuoth thi̱n. Bo̱o̱thɛ ji̱ thiekä kɛ bɛ ruac Kuɔth wä nyua̱a̱th. Kɛ ba thuk kua̱r a kuɔth ti gɔw ti lan na. Kɛ mɛni wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä ŋa̱th ka tin gɔw. A cɛ ti lieth ku gat ku kiɛ mɛni ku ba. Jesus cɛ liak kɛn nɛ kua ka mɛni den tiam. Kɛ luny dee jɔk bɛ kɛn jat ku cɔl mi tekä. Nyɛ kɛ rɔ̱diɛn kɛ puɔ̱ny mi ci bi lɛ mɛn jat. A cɛ ti lieth ku gat ku kiɛ mɛni ku ba. Jesus cɛ liak kɛn nɛ kua ka mɛni den tiam. Kɛ luny dee jɔk bɛ kɛn jat cu cɔl mi tekä. Nyɛ kɛ rɔ̱diɛn kɛ puɔ̱ny mi ci bi lɛ mɛn thia̱a̱ŋ. Kɛ ba thuk kua̱r a kuɔth ti gɔw ti lan na. Kɛ kui̱ do̱ri diaal kɛ bi guut cu ben. Ŋa̱th te thi̱n walɛ kɛ ŋa̱th bä mɛni run mɛni wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä ŋa̱th ka tin gɔw. Ɛn täämɛ Jesus yalɛ gua̱a̱thi kɛ kui̱dan. Kɛ jɛn luny ɛ jɔk kɛ ɣöö bɛ kɔn diaal naŋ cieŋ. Dhɔran in thil bɛc juëc kiɛ lia̱a̱ mɛni cuɔ̱ɔ̱c. Banɛ cieŋ kɛ Jesus mɛ cieŋ kɛ lɛn wi̱ni. Ɛn täämɛ Jesus yalɛ gua̱a̱thi kɛ kui̱dan. Kɛ jɛn luny ɛ jɔk kɛ ɣöö bɛ kɔn diaal naŋ cieŋ. Dhɔran in thil bɛc juëc kiɛ lia̱a̱ mɛni cuɔ̱ɔ̱c. Banɛ cieŋ kɛ Jesus mɛ cieŋ kɛ lɛn wi̱ni. Kɛ ba thuk kua̱r a kuɔth ti gɔw ti lan na. Kɛ kui̱ do̱ri diaal kɛ bi guut cu ben. Hallelujah. Ŋa̱th te thi̱n walɛ kɛ ŋa̱th bä mɛni run mɛni wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä ŋa̱th ka pir gɔw. Kɛ ba thuk kua̱r a kuɔth ti gɔw ti lan na. Kɛ kui̱ do̱ri diaal kɛ bi guut cu ben. Ŋa̱th te thi̱n walɛ kɛ ŋa̱th bä mɛni run mɛni wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä ŋa̱th ka pir gɔw. Lɛ kɛ dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Bo̱o̱ nhial cɛ la ni wal kɛ thok kɛ ni juël. Ɛn ɣöö bɛ yiëëdɛ wä nyɛ kɛ dee. buɔ̱m a warɛ ŋa, ɛ ruac wa lat kuɛɛr. Kuɛɛr kɛn yɛ buɔ̱m a warɛ ŋa, ɛ ruac wa lat ŋa. Kuɛɛr kɛn yɛ buɔ̱m a warɛ ŋa, ɛ ruac wa lat kuɛɛr. Kuɛɛr kɛn yɛ buɔ̱m a warɛ ŋa, ɛ ruac wa lat ŋa. Yɛn ni ŋuɛn nyieth kɛn ŋuɛn wuni, ɛ ruac wa lat kuɛɛr. Yɛn ni ŋuɛn nyieth kɛn ŋuɛn wuni, ɛ ruac wa lat naath. Yɛn ni ŋuɛn nyieth kɛn ŋuɛn wuni, ɛ ruac wa lat kuɛɛr. Yɛn ni ŋuɛn nyieth kɛn ŋuɛn wuni, ɛ ruac wa lat naath. Yɛn ni ŋuɛn nyieth kɛn ŋuɛn wuni, ɛ ruac wa lat kuɛɛr. Yɛn ni ŋuɛn nyieth kɛn ŋuɛn wuni, ɛ ruac wa lat naath. Yɛn ni ŋuɛn nyieth kɛn ŋuɛn wuni, ɛ ruac wa lat kuɛɛr. Yɛn ni ŋuɛn nyieth kɛn ŋuɛn wuni, ɛ ruac wa lat naath. Kun ni nhial cakɛ jiaal in te rɛydɛ. Ni luɔc liak ɛn a muɔny. Kun dɔ̱ŋ ni ji̱n kɛ liak. Tënɛ kɛɛl kɔ bä bä. Ku i̱ cäŋ ɛmɛ rial kɛ kɛ tɛ̈ɛ̈k kui̱ nɛn. Kuoth la nɛ diaal ɛ guiir. Kɛ nööŋ ni guäth ti nan nan gua̱n ni ci nɛ kap ci nɛ kɛ cuɔɔr. Ni nööŋ gua̱n. Lam mi dɔ̱ŋ kɛ nɛ mi nɛn ɛ wec. A liak tekɛ ji̱ Mɛthia. A liak tekɛ ji̱ Kuoth in rɛl. Ni kɛ puɔ̱ny. Ji̱n Kuoth rɛl mi ji̱n kɛ liak. Tënɛ rɛy da̱ŋ Kuoth in ci diaal mi nɛ kɛ lat ɛ tämɛ. Bikɛ a te bä kɛ ji̱. Amen. Kuoth ɛ cakɛ rɛy Kuɔth piny gɔɔk. Luäk nɛy rɛy thaak mɔ Kuɔth. Kuɔth tënɛ rɛy da̱ŋ. Kuoth bakɛ ji̱ thiec kɛ ɣöö warɛga tëëkä. Go̱r ciöt kɛ thi̱n. Amen. Kä go̱r ciöt kɛ thi̱n kɛ gaat kɛ Kuɔth. Tim nɛy kɛ kui̱ gaat kɛ Kuɔth kɛ kui̱ lar. Bä diëë luɔc maar kɛ gaat kɛ. Ti gua̱a̱th ti Kuɔth ku nɛy luɔc maar kɛ gaat kɛ. A liak kɛ ji̱ Mɛthia. Kuoth ɛ tënɛ kɛɛl kɛ nɛy diaal kɛ rɛy thildiɛn. Luny kɛl ben ni kiɛn. Amen. Tin ca yiɛn kɛ dueerkiɛn kɛnɛ cuŋkiɛn. Ɛ lɔc kɛ Kuoth. Tënɛ kɛɛl kɛ gaat kɛ Kuɔth ti wi̱i̱ ca̱a̱c. Kɛ bɛ̈n ni kɛn kɛ thi̱n ni kiɛn. Kuɔth in loc kɛ. Kɛ luny kɛn. Tënɛ kɛɛl kɛ Kuɔth diaal ni kɛ kui̱ rɛ̈n nhial ni kɛ kɛn yop. Yop kɛ bä Kuɔth in. Amen. Nɛy diaal ni guäc ɛmɛ ci kɛn ɛ loc yio̱o̱k. Kä mi kɛ mal mɔlɔ. Nɛy diaal a ci wä duɔ̱ɔ̱r in ca kui̱l ɛ walɛ nɛmɛ. Kuoth ɛ rɛm mal Kuɔth. Amen. Kɛn kɛ kɛ ci wä jɛ mɛ Kuɔth in Kuoth ci kɛ nyuur, ci kɛ nɛy nyuur kɛ nyuur ja̱a̱n. Kuoth ɛ tɛn rɛyda. Amen. Kuoth ɛ rɛm mi ji̱n kɛ liak tɛn rɛyda. Tin diaal bi nɛy kɛ lat in ta̱a̱ bi ka te bäkɛ ji̱. Bay Kuoth ɛ ba lat ɛmɛ ni riɛɛt in ba lat in jɛ. Tënɛ kɛɛl kɛ di̱i̱t i̱ ca rialikä kui̱di gua̱a̱r di̱t mi wä puɔ̱ny nɛy ni di̱t. I̱ cäŋ ɛmɔ rialikä kɛ tɛ̈. Kuoth ɛ tënɛ rɛyda. Gua̱a̱r di̱t ɛ ji̱n jiak kä kɔn kar. A thil kaar kɛl ben ɛ kɔn duer kɛ dee. Kuoth ɛ nɛy ŋäc thuɔ̱k ɛ bi thuɔ̱k nɛy jak ɛ ciɛŋ ɛ ciaŋ. Bi tet ɛ kɛ thil ɛ dɛɛk kɛl. Ku nɛy ku jiɛc gua̱a̱r di̱t. Jiɛc nɛy ku gua̱a̱r di̱t ku ci gua̱a̱r thia̱k. Bi ni̱n ni jak gua̱a̱r di̱t. Bi nhiam ku dɛɛk gua̱a̱r di̱t. Tënɛ kɛɛl kɛ thuk jam ni da̱ŋ diɔ̱k ti ba lat ɛ wal. Amen. Wec ɛmɛ te mal. Thank you, Jesus. Yop kɔ kä lɛy kɔ. Amen. Wakɛ loc jɔk ni kɛ mal. Kɛ Kuoth Yiëë kä dumɛ gɔaa nɛy dɛɛk kɛ ji̱ wec ɛmɛ. Kɛ luäŋ ɛ bä kä ji̱ kɛ ciötdu kɛ ciöt Yecu. Amen. Amen. Amen, amen. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ni canɛ thiaŋ mal. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa. Tha̱a̱ŋdan tämɛ ka̱n jäl. Ɛn banɛ Kuoth bi thiec bä Kuoth bi kɛn kɔn jɔ̱ɔ̱ny. Yeah. Ci lɔc tɛth kɛ kɛn di̱t diaal kɔn tin canɛ ket. Kɛ welcome nan ca kam kɔn nyiee man ni kɔn Washington. Ci lɔcdä tɛth. Ɛn ni palnɛ. Ɛ jɛn Kuoth ci nhial cak kɛn piny, Gua̱di̱n ni ci gua̱th ben kɛ riet kɔn. Thiec ni ri thaak. Gua̱di̱n ni cäŋ ɛ riet kɛ. Wäl diɔ̱k. Ala bi kɔn wä ka̱m ni kɛ. Min cɛ lar thi̱n. Cɛ wä ŋa̱th. Kɛnɛ nhök. Mi thilɛ kɔn ŋa̱th. Kä thilɛ kɔn nhök. Ala ɣöö ci kɔn dee cɔp in gua̱a̱m. Gua̱a̱m ëë kɛ thok li̱ŋni jɔɔp bi yɛn kula kueŋ mi nhɔk kɔrɔ. Kän wee banɛ rɔ kul nhɔk ɛŋu bi ja̱a̱ bum. Cɛ wee when Christian have enough spirit inside him or her, Holy Spirit, it is visible to others. Ala ɣöö min ci Yiëë Kuɔth mi cɛ bä rɛy la jiak kuɛŋ ni ciɛ Baibol. Jal in jäl kɛ ji̱, bieyni ti ji̱ kuëŋ, ruac in ruac kɛ ji̱, jiäkdu kɛ naath, mɔŋdu kɛ naath. Ala ɣöö puɔ̱ny Holy Spirit la jiac ciënyɛ. Ɛ ba ji̱ ŋic ɛn ɣöö ji̱n Christian. Mi ken Holy Spirit mi ken ji̱ ciëny, bieyniku, jaldu, ruacdu, la tëëkɛ dääk kɛ nyi muɔɔr kɛnɛ dämuɔɔr in ci Holy Spirit kɛ lo̱k. Baibol ni jɔak mi rɛwdɛ ɛ Matthew cio̱kä 17, verse 20. God said, "Because of your unbelief, for I surely I say to you, if you have a faith as a mustard seed, you will say to this mountain, 'Move from here to there,' and it will be moved." Ala ɣöö mi ti kɛ ŋa̱th, mi ti kɛ ŋa̱th rɛy tëëkädu, mɔ ku pëth kiɛ mɔ ku ji̱ ŋɔ̱ɔ̱ŋ, mi wi̱i̱ mua̱r mi bi wä yath piny, bi Kuoth bɛ ji̱ liŋ kɛ ŋa̱th. But mi thilɛ ŋa̱th, bi ciaŋ tëëkä bɛ bɛc kɛ ji̱. Kä min jak gath kä jak bum ɛŋu ɛ Holy Spirit. Act, Lat Ja̱a̱ŋni, cio̱kä 9, kuɛ la verse 10 kɛnɛ 13 kɛ 15, ɛ wanɛ kɛ 18. Ala ɣɔɔ te kɔn kɛ dämandan mi cɔal i̱ Saul. Mëë cɛ jiɛɛn, cɛ jiɛn wëë Christian wëë kɛ näk, cɛ ben ɛmɛ mi canɛ ben kä Washington. Kɛ jalɛ. Cu Yiëë Kuɔth ben kä jɛ. Cuɛ jɛ cɔɔr. Mɛ cɛ cɔɔr ɔ, cu Yiëë Kuɔth cuɛ disciple mi cɔal i̱ Ananias. Cuɛ moc kɛɛlɛ, cɛ jiök i̱ wërkɛ kä Saul of Tarsus, jam pal. Ala ɣöö ram mi näk ni Christian ni, mɔ jɛn i̱ bi̱i̱ kɛ mɔ, wëë Christian wëë kɛ näk. And then ci Yiëë Kuɔth cɛ Saul, cɛ bi lar kɛ ni naŋ jɔk. Kɛ ni naŋ jɔk ɛ tɔ̱, and then ci Saul cua ram mi cɛ guic. Ci tëkdɛ ci cu jiääk. Kɛ nɛy tëë kuël ɛ bä naŋ ni kɛ. Kä thilɛ kɛ crime ni kɔ̱kiɛn, crime ni ni wä. Cɛ Saul cɛ cu bi lany. Niɛn gua̱a̱n tëë ala ɣöö cä guic. Cu pal ri yiëëkä. And then cu Kuoth Anania cuɛ kulɛ jak. Ɛn disciple ɛmɛ cuɛ wä dual ɛ bä. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ Saul ram mi lɛ naan däk. But cu Kuoth jiök wëë. Mi luɔ̱n yɛn ɣöö mi cäŋ te kɔn kɛ gaan manikɔn kiɛ nyiee manikɔn ti ci pal kɛ kɔn kɛɛl. Cuanɛ kɛ guic kɛ nɛy ti jiäk. Te Kuoth kɛ lua̱ŋ kɛ ɛn raan derɛ ci. Wä kɔn kɛ wä. God is love, our foundation of Christian fellowship ɛ nhök. Ala wä mi thilɛ kɔn nhök. And then ciaŋ Christian ni kä kɔn thilɛ jɛ luɔt. But ɛŋu bi nhök kulɛ ja bum rɛydan? Ɛn täämɛ tëëkɛ nhök ti ŋuan ti guic kɔn, but nhök kä go̱o̱r kɔn ɛ nhök yiëë kɔn. Korinth nhiam, ciök 13, kui̱ ka̱n i̱ bi ciök. Cɛ wä, though I speak with the tongue of men and angels, but have not love, I become sound of brass. A jɛn ni mi cäŋ ta̱a̱ kɛ nhök. Mi thilɛ ŋä nhök, ɛ cäŋ ta̱a̱ kɛ ŋa̱th. Luɔt ni ɣöö bäth cärɛ mi ta̱a̱ di, cärɛ mi ta̱a̱ rɛy ɣɔaa. Ɛn ɣöö bi nhök bɛ kulɛ buɔ̱m, bi nyimuɔɔr, kiɛ bi dämuɔɔr, kiɛ bi ji̱ raan ni kɛ bi kä nhök, bi ŋu tëëdi, bi Holy Spirit bɛ peace rɛydu. Kä kuël ɛ peace di, bɛ peace kɛ ɣöö kuën naan in kuɛn kɔn Bible, li̱eŋdan kɛ ruacni Kuɔth. And then bi bɛl tin kɔn tin ca peace, bikɛ dony rɛydan kɛ Yiëë Kuɔth. Nhök jälɛ kɛɛl kɛnɛ ŋa̱th. Ji̱ Hebrew ciök kä 10 kuɛ la 23. Di dee kan bä kä 22 wänä kä 23. Ɛ cär kɔn, ɛ lɔcdan, ɛ ciaaŋdan, a wä rɛy Kuɔth. James ciök kä 4 kuɛ la bäth in bärɔwdiɛn kɛnɛ bädäk. Cɛ wä, therefore, submit yourself to God and resist the evil. He will flee from you. Draw near to God and he will draw near to you. Mi wä kɔn rɔ thiec kɛ Kuoth. Thilɛ mi bum rɛy tëëkä mi bɛ te ci luäŋ. Mi cäŋ bɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ ɛ ta̱a̱ny bi yi̱ŋ ni jɛ. But kä mi te Yiëë Kuɔth mi tëë kɛɛl kɛ ji̱, rot ni ɣöö thilɛ mi buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ ɛ bi ciaŋ tëëkä ja̱a̱ bec. But mi lɛ ciaŋ tëëkä ja̱a̱ bec ɛn kɛnɛ young person mi la̱rä ni ɣöö bä kä ŋa̱th ɛ Kuoth. Elijah ɛ king rɛwdɛ. Ciök kä 6 bäth 17. Bɛ ca kä go̱l ɛ dec Syria. Ku te kɔn ku wäk da̱a̱r. Ɛn täämɛ guic kɔn rɔ kɛ waŋ raanä. But waŋ Yiëëkä, it is internal. And then ci dho̱o̱r cɛ riet i̱ ba i̱ bi kɔn li̱w. Cɛ dual kɛ kui̱c ɛnan guic ɛnan. And then ci gök cɛ riet i̱ Kuoth i̱ gua̱a̱r in lɛ gua̱ŋdɛ. Kɔn nɛy ti tëëk ram mi ciam mi ja̱l kɛɛl mi da̱ŋ ŋa̱thkɛ kiɛ mi pay bɛ rɛy ŋa̱thkɛ. Kä la dual ala ɣöö la̱th ni ɣöö bä ci bi dɔl jɛ bi duŋ dua̱a̱ path. Kɛ ɣöö ŋa̱th kä kɔn ca kɔn cɔal rɛy Kuɔth. But kä tëëkɛ level i̱ tëëkɛ ram mi naan te kɛ dhiee. Kä la pal ɛn ni mi ci tuɔɔk bɛ pal. Kɛ ram mi naan la wä pal i̱ yɔɔ. Ɛ ci mi naan bɛc ɛ ci jiɛn. Mɔ ci Elijah pal, Elijah pal. Cu Kuoth ci waŋdɛ lɛp. And then cuɛ dec mi la dec Kuɔth cuɛ nɛn. Mi ci wec ɛn daan cɛ göl kiɛ mani dec Syria la wä cɛ göl piny. Ɛn gua̱a̱th mi ci ŋu tëëdi ci young man ci cu buɔ̱m. Inɔ bä mi jäli kɛɛl yɛn ram mi dak ŋa̱thkɛ kiɛ pay bɛ rɛy Kuɔth. Gua̱a̱th naan ci pal kä ci Kuoth ci yɛ loc la cua bum. Cu Elijah bä cuɛ nyɔk kɛ pal ɛn ɣöö gua̱a̱th di̱t nɛy ti cɔɔrkɛ. Cu dec kɛɛliw cuɛ cɔɔr. Cuɛ kɛ nöŋ a, cuɛ kɛ nöŋ a king. And then mi cɛ kɛ nöŋ king cuɛ cɛ dec Syria. And then cu king cuɛ Elijah thiec ɛn lo̱ bäth Elijah thiec. Gua̱a̱th di̱t kä cieŋ ɛ dee näk. Cu Cu lac ni jɛ jiök inɔ, moc kɛ kɛ pi̱w, kä moc kɛ kɛ mi cam kɛn. Ala wä Kuoth an kɛ kuɔth mi gɔaa. Nɛy tɔ̱ ken kɛ rɔ nyɔk ɛ ben kä Israel ɛ nyɔk kɛ ɣöö cikɛ tekɛ pälikä kɛn ji̱ Israel kɛ cia Kuɔth. Amäni enemy cukɛ cua friend. Ezekiel 36:26 kɛnɛ 27. Ɛ jɛn inɛ, I will give you a new heart, and I will give you a new spirit within you, and I will take away the stone heart out of your flesh, and I will give you a heart of flesh, and I will put my spirit within you. Ala ɣöö te kɔn kɛ loc da̱rä. Mëë te kɔn raar, te kɔn kɛ lɔc mi buk. Mi canɛ ben gua̱a̱th kɛl lɛ kɔn guic kɛ waŋdiɛn kɛ waŋ raani. Kɔn ciɛ nyiŋ ma nɛy kɛ riɛm, kɔn ji̱ dhɔaar. Ci raan ciɛ dee luäk ni nɛy tin kɔn maar kɛ ji̱. Ɛn täämɛ mi canɛ ben rɛy yiëë kä mi, canɛ tekɛ lɔc mi ji̱ di̱t. Ɛn lɔc ɛmɔ lɛl ɛŋu? Lot ni ɣöö thil ɣöö raan mi bi dhɔridiɛn. Wi̱i̱ yɛ rɔ̱dun kɛ yɛn ji̱ dhɔaar kɛɛl. Ala ɣöö sister and brother. Thilɛ ciaŋ tok duëël mi bä rɛydun. Kä yɔm mi te tetdu kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci can mi ciɛ nɛn. Ci bi moc ni ŋa? Ci bi moc ni ram mi naan maar yɛ. And then bi Yiëë Kuɔth jiök i̱ moc kɛ ɛn raan ram mi can. Ɛ cäŋ cia maar. Ala ɣöö ɛ Kuoth bɛ kɔn moc kɛ lɔc mi ji̱ di̱t. Mi la lɔc Yiëë kä. Min bi ciaŋ Christian kulɛ jaak buk kä kɔn. Guamɛ, James cio̱kä 1 wi̱i̱ la bath 2, a wä kä 4. Cɛ wä, consider pure joy, my brother and sister, whenever you face a trial of many kinds, because you know that the test of your faith produce patience. Ala ɣöö kɔn i̱ ti te kɔn ti ŋuan ti canɛ go through. But min go̱o̱r kɔn ɛ Yiëë Kuɔth. Cu rɔɔdu bɛl, cu rɔɔdu ciɛ, cu rɔɔdu guic i̱ cia tëëk yɛ, cu rɔɔdu guic i̱ cia tëëk kɛ mi ci dui̱r. Ala ɣöö cu cär cukɛ tɔ̱ɔ̱cä. Ɛ jɛn gua̱n jiäkni mi te kɔn ko̱o̱r kɛ jɛ. Cuŋ ni ji̱n ɛ bum mi ci ciaŋ mi cɛ bɛc. Ɛ wän ni ji̱n muɔ̱ɔ̱n thiec Kuɔthdu. And then lut ni ɣöö kɛ kɔrɛ bi rɔ dhɔl mi gɔaa biɛ nɛn rɛy ŋa̱thkädu. Gua̱n jiäkni la kɔn ɛ guilɛ kä la kɔn ɛ guilɛ kɛ ti thuɔ̱k. Then yɔɔ bäth mi cɛ kɔn cɔl banɛ rɔ cu believe. Ala ɣöö ci cië kɛ kɔn ɛ ti thil luɔt. Kä ɛ kac kä gua̱n jiäkni ciɛ thuɔ̱k. Thessalonica min nhiam bi la cio̱kä 3. Ruacɛ bä ɛ jɛn i̱ ŋa̱th bä in tekɛ kɔn. Ruacɛ bä kɛ nhök. But min di̱t ni jɛn col i̱ Yiëë mi la Yiëë Kuɔth rɛydan. Cannot be hidden. Nor does anyone light a lamp and put it under a basket. Ɛn täämɛ canɛ ben gua̱a̱th mëë kä ba cieŋ gua̱a̱th. Kɛ yɛn ŋu, kɛ yɛn pathari Kuɔth. Palun, muaŋkun, di̱i̱tkun. Ala ɣöö bäth ɛ pathari rɛy wec ɛmɛ. Wec ɛmɛ bɛ jiɛc nhial. Bi nyiee mɔɔri kɛnɛ gaat mɔɔri kiɛ nɛy ti kɔn bɛ ji̱ yiëë. And then bɛ tekɛ nhök mi ji̱ di̱t mi la nhök Yiëëkä mi ci bi jiɛɛn ɛ cärikun forever. Ala ɣöö Christian ɛ lac ɛ pathari kä nɛy ti kɔn go̱o̱r kä Kuoth. But Yiëë Kuɔth ɛ jɛn bi kɔn la jaak buk. Peter ala ɣöö tëëkɛ ŋa̱th. Mëë cɛ Jesus cɛ nɛ yɔ ɛ Matthew cio̱k 14, verse 30 ɛ kä 33. But when Peter saw the wind and the wave, he became afraid and began to sink. He shouted, "Lord, save me." And immediately Jesus reached out his hand and grabbed Peter. Jesus said, "Your faith is too small. Ala wä kɔn gua̱a̱th naan in canɛ tekɛ gua̱a̱th te kɔn kɛ ŋa̱th mi ciɛ mɛr canɛ bɛ rɛy luaak kɔn banɛ bɔ. But yɔ bä kɔn mi ciɛ ni mi wëë tekɛ ti bä buɔ̱m ti bä ɛlɔ̱ŋ. Lɛ gua̱n jiäŋ la yɛ da̱k go̱rɛ dee kɔn pɛn. But yɔ mi canɛ wä muɔ̱ɔ̱lɛ, ɛ canɛ wä muɔ̱ɔ̱lɛ. Ɛ cäŋ bɛ te ci te ji̱th ɛ ciɛ bɛ nɛ. But kɛ pal mi pal kɛ ji̱ bi rɔɔdu jek ala wä ci buɔ̱m. Mi ci rɔɔdu jek ala wä ci buɔ̱m rɛy pal ni. Then ci ji̱th ɛ ci ji̱ kä. Ci ŋu tuɔɔk ŋu gua̱a̱m, and then ci buɔ̱m. Peter ɛ ram kɛl mi tek ŋa̱th. But kɛ wä kɛ ciaŋ raanä, and then cu Peter ci dual. Kɛ ɣöö cɛ waŋdɛ cɛ woc kä ŋu, cɛ woc kä Kuoth. Cɛ nɛn ni diɔ̱k ni ti kɛ ala wä thul mi di̱i̱t mi guic cɛ dee kɛ nɛn. Amäni ni kɔn bä mi tëëkɛ mi ci bɛc ɛlɔ̱ŋ ba i̱ tëëk ɛ du. Then cuanɛ guic ni riɛk naan bä ni jɛ wä ni kɔn kä Jesus. Wä ni kɔn kä Jesus. Inɔ bä kä Mark 4, wëë la 35 wëë kä 41. Ɛ jɛn tɛth. Mëë cikɛ wä rɛy ria̱a̱c ci ji̱th bä cɛ niɛn. Cu riëë wä bä thiäŋ kɛ pi̱w. Ci kɛn ɛ guic lɔ bikɛ li̱w. But mëë ci tuɔɔk kä disciple, kɛn kɛn ŋa̱thdiɛn kɛn kɛn ɛ käp. Cukɛ jiɛn cu kɛn wä keri ni Kuoth. Inɔ bä canɛ ben gua̱a̱mɛ tämɛ bɛ tekɛ ti ŋuan ti banɛ peth. Duŋni ɛn ɣöö mi tëëkɛ mi ci ka̱m ɛ kärɔɔth. Ɛn gua̱a̱mɛ ɣɔr kiɛ ciëŋni kɔn in ci kɔn kɛ bany piny. A wänni kɔn kä Kuoth. Cuanɛ kän ni jiɛ la ɣöö bä ki ciɛ tëëkɛ mi di̱i̱t mi ci kɔn jäk a banɛ dual. Kuothdan bumɛ kä tëëk kɛɛl kɛ kɔn. It is the time. Okay, I'm still good a little bit. Jɔ̱ɔ̱n ciökä 14, wëë la verse 15, a wä kä 31. Ci ji̱th ɛ wä ni, "If you love me, keep my commandment, and I will ask the Father, and he will give you another advocate to help you and be with you forever. The Spirit of truth, the world cannot accept, because it neither see him nor know him." Ma te kɔn in gua̱a̱mɛ te mi lɔw te kɔn in lo̱ŋ dee number. But kɛ Yiëë Kuɔth in canɛ ciöör rɛy wec in ben kä Washington, ma nɛy ti ci te gua̱a̱th bi Kuoth kɛ ri̱c, bi Kuoth kɛ ri̱c. Ala ɣöö Holy Spirit cɛ pek kɛ nɛy tin kɔn in ciɛ jäkä. But palu ji̱ ram mi naan in ci Holy Spirit jäk. Ɛ tool mi di̱i̱t kä nɛy tin kɔn tin dɔ̱ŋ bum kɛ ɣöö dee bɛ rɛy Kuɔth. Kɛ kɔn ambassador Kuɔth canɛ ben gua̱a̱mɛ tämɛ kɛ ram mi thilɛ ji̱ di Yiëë Kuɔth. Guicɛ jɛ ɛ waste of time. But kɛ ram mi te ji̱ di kɛ Yiëë Kuɔth ci la̱t mi di̱i̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ciɛ la̱t rɛy tëëkädu. Kɛ ɣöö ci rɛy nhial ciɛ kɔt ci ben kä Washington State, ci ben pal kɛ nyiee muɔɔr kɛnɛ gaat muɔɔr. Ci ciɛ mi ciɛ ba̱ny piny. Te Kuoth kɛɛl kɛ gaat kä bi Kuoth wä support bä kɛ tin kɔn dɔ̱ŋ dee cuit rɛy tëëkädu. Gua̱a̱mɛ Timothy rɛwdɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci jiääk. Kuɛ la bäth kɛl yɛn wäkä bärɔw. Timothy rɛwdɛ ciök 4. Ala wä nɛmɛ go̱o̱r kɔn as a Christian. Ala wä Christian in ci Yiëë Kuɔth luäk. Cɛ nyiman, cɛ däman ni ŋot kɛ kuac rɛy Kuɔth. Cɛ ja̱c. Kä mi ci wä thop bi ŋa̱th Kuɔth min ci Yiëë Kuɔth luäk kɛ jɛ. And then cuɛ thop kɛ puɔl mi ken nyi muɔɔr kiɛ ken dee muɔɔr mi ken dee jek kɛ pɛ̈th. Cu rual kä cu gaak kä cu ŋɔ̱a̱k. Lot ni ɣöö bä lat ni jɛ amäth kä pal bä kɛ nyi muɔɔr kɛ ɣöö bɛ ben kä mi naan ci ŋa̱c. Ɛn täämɛ lɛ kɔn ɛ da̱a̱k kän ciɛ duŋdan. Ala ɣöö banɛ rɔ cu puɔth ɛ mi ken nyi muɔɔr kiɛ ken kiɛ dee muɔɔr mi ken ɛ celebration by faith mi ken ɛ jek. La ciɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ mi tekɛ diw. No, thilɛ mi tekɛ diw. Ji̱n puɔ̱ny ram nan in ciɛ jek. Go̱o̱rɛ jɛ nɔ bi ŋua̱l bi yath. Bi Kuoth bi thiec. Bi Kuoth bi ji̱ gua̱a̱r di̱t. Mɛ cä ŋa̱cä kä cä luäk kɛ jɛ kä cä gɔɔydɛ jek kä jɛn thuɔ̱k. Ɛŋu ci ji̱ maar kiɛ dämaar rɛwdiɛn ɛmɛ, ɛŋu cɛ wä lɔcdä? Kɛ paldu, kɛ paldu, kamdu yɛn ɛ Kuoth. Bi nyimuɔɔr bum lɔcdɛ kiɛ dämuɔɔr bum lɔcdɛ kiɛ min ciɛ mal jek. Bi nyimuɔɔr bɛ wä ŋi̱i̱c. Ban mi wi̱i̱ jɛ thuɔ̱k kɛ buɔ̱m. Nyimaar mɛ kiɛ dämaar mɛ thilɛ mi ŋäc. Ɛ la wä cɛ bi lär. And then ci ji̱n ŋa̱n ci power Kuoth ciɛ kä. Min tekɛ ji̱ cä ni wut ala yiëë Kuɔth. Ca yiëë ala yiëë Kuɔth. Ram mi naan la raan Kuɔth. Thöp kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ kuɔc. Cɛ thöp kɛ gaak. Kä cɛ thöp kɛ rɔ̱. Kä cɛ na bɛl. Kä cɛ na ŋuan. Kä cɛ ŋuan. Lat Ja̱a̱ŋni ciök 12 bä 5 a wä kä 12. Cɛ riet inɛ, behold, the angel of the Lord come upon him, and light shine in prison. Peter mëë tëë kä thi̱ji̱n, ala wä na̱a̱k a pal. Ci mi pac ji̱ man nan pal wanɛ kɛ nɛy ti kɔn ti te kä thi̱ji̱n. Then mëë ci angel mëë cɛ ben, cuɛ ci kɛ kɔn ti te cio̱k ni kɛ, cuɛ kä lony. And then cuɛ bä raar. Amäni mi ciɛ täämɛ bä dee kɔn kɛ palan bɛ nɛy tin kɔn ti kä thi̱ji̱n bɛ kɛ jaak bikɛ bä raar. Ci kɔn nɛy tin kɔn tin gua̱n jiäkni kɔn yiɛn kɛ ciaŋ raanä kɛ tin kɔn tin ŋua̱ŋ kɛ kɔn. Ci ram mi lo̱k personal. But mi wi̱i̱ wä pal bi Kuoth bɛ tin kɔn tin ŋɔ̱ŋ tin ci ji̱ yiɛn ni cär yɛ Kuoth. Bi Kuoth kɛ lueth. Joshua ciök kä 6 ku la verse 20. Ala wä gaat Israel duŋdiɛn pal. Mëë cikɛ pal, ala wä cɔl kɛn cuɔt Kuɔth, cɔl kɛn cuɔt Kuɔth. Cu building ni cɛ building mɛ cuɛ pɛn. Kɛ pal yɛn kärɔadɛ. Mi lot ni ŋuɔ thilɛ mi ci pal a luäŋ rɛy tɛɛkädan. But min ku la enemy kä kɔn. Ɣöö mi guic rɔɔdu ëë ci ɣän gɔɔr, ëë ka̱n bä kä theology class, ëë ka̱n kuën kɛ buɔ̱ŋni, ëë ŋa̱th thilɛ jɛ luɔt. Ɛnɔmɔ ciɛ ji̱ ruac a jɛn gua̱n jiäkni. Kɛ ɣöö kɔn nɛy ti diaal ti thilɛ ram kɛl mi lar ɣöö tëëkɛ mi ŋäcɛ lɔ̱ŋ. Min go̱o̱rkɛ kuɔl bɛ kɛ cin go̱o̱rkɛ ɣä kɔn. Ɛ nhökdan kɛ Kuoth. Ɛ nhökdan kɛ ruacni Kuɔth. Ɛ ka̱pdan kɛ ruacni Kuɔth. Ɛ jɛn your graduation ɛn ɛmɔ. Mi bikɛ cu käp kä bikɛ cu ŋäth kä bi pal wä bä biɛ ŋäth. Ɛ ci rɔɔdɛ bi dhɔt ɣän ciek kiɛ ka̱n gɔ̱a̱r kiɛ ti ŋo̱o̱di. Then mi wi̱c bä ŋäth nɔ bi cär ku bä kä gat tëë wal. Ciɛ Peter a diaal ɛmɛ ni Jesus. Kä nɛy tëë kɔn tëë tekɛ di̱i̱t tëë ku la ji̱ Pharisee. Leny gat ikɛ the same thing bä kä yɛ bä. Gua̱a̱mɛ raan rɔɔdɛ ci dhɔl dɔ̱ŋ thilɛ luɔt kiɛ dɔ̱ŋ ŋän ciek kiɛ dɔ̱ŋ ka̱n gɔaa. Joseph. Kɛn Baibol kɔn i̱ jak ci Baibol da̱ŋ rɛw. Then bɛ cu thok. Genesis cio̱k 37 verse 9. Joseph mëë cɛ wä kä Egypt. Ala wä la la̱a̱k la ka loc. Kä riɛkdɛ mëë nhiam kɛ gaat man. Ɛ ɣöö ci Kuoth ɛ nyuɔ̱th läk mi bum bum. Ala ɣöö cɛ nyuɔ̱th 11 star, cɛ nyuɔ̱th pay, cɛ nyuɔ̱th cäŋ ti ca rɔ̱diɛn guɔ̱k nhiamdɛ. Inɔ bä kä your family. Ala ɣöö cu bi ga̱a̱c mi tëëkɛ ti nɛɛni rɛy yiëëkä kä cakɛ nɛɛni nyimuɔɔr kiɛ dämuɔɔr. Cu gak kɛ kɛ ɛn muc ɛmɔ mi ci Kuoth ɛ ka̱m. Ku duŋdu a pal, ku duŋdu a pal. Ku ri cin naan in ci Yiëë Kuɔth ɛ luäk la tëëkɛ lo̱o̱k kɛnɛ tin kɔn tin te gɛr gätdɛ. La ciɛ käcä ni ka̱a̱cni, la ciɛ tin latdɛ ciɛ cikɛ thuɔ̱k. Kä jiäkä kɛ rɛydu ala ɣöö bäth kɛ ti thuɔ̱k kä kam bi yɛn ɛ Kuoth. Mi ci Yiëë Kuɔth luäk inɔ, and then cu rɔɔdu lɛ guic ala ɣöö ji̱n enemy kä ram raan ɛ kuc believe. Ɛ ku wän ji̱n palä bi Kuoth bi yɛ kulɛ thiec kɛ min cɛ ka̱mi. Kɛ ɣöö bi nyimuɔɔr kiɛ dämuɔɔr min kuc ji̱ lɛ kui̱dɛ decide bɛ kulɛ luäk. Ala wä Joseph ɛ ram kɛl kä ji̱ Kuɔth mi lɛ la̱a̱k ɛ loc. Kä cua lo̱k kɛ jɛ. Cu wä kä thiec kɛ jɛ kä Egypt. Kä cua yuɔr rɛy puɔl ɛ gaat mal. Kä thilɛ crime dɔ̱diɛn ɛ niɛn ɣöö bäth tëëkɛ communication kɛnɛ Kuoth. So amäni ji̱n bä, ji̱n nyimaar mɔ kiɛ dämaar mɔ kiɛ nyaatdä nɔmɔ kiɛ gua̱a̱r mɔ kiɛ gat mɔ ti bi nɛn rɛy yiëëkä. Ti dɔ̱ŋ ca bi nɛn nyi muɔɔr mi cieŋ ni ɛn nɛmɛ mi la kɔn a cɔl i̱ puɔth baaŋ Kuɔth. Mi ci Kuoth ɣɔ̱ŋ lɛp thi̱n bä bi tekɛ ko̱r kɛ naath. Ala ɣöö te kɔn rɛy ko̱r kɛ Yiëë Kuɔth. Duŋ ni ɣöö bä mi ci Kuoth gua̱a̱ŋ mi lɛp cuɛ naŋ ala puɔth. Kä cu gak rɛy yɛ kɔ̱kiɛn. Thiec ni Kuoth kɛ ɣöö bi naan in ci ŋa̱c a nɛn kɛ nyi muɔɔr kɛn gaat muɔɔr kɔ̱kiɛn. David ala ɣöö ci Kuoth ɛ luäk ni kueekɛ ko̱rä kɛnɛ Goliath. Ɛ mëë tɔt kä kenɛ ŋäth ni muɔ̱ɔ̱n kä kenɛ ŋäth ni mac. Mëë ŋäth David ɛ ŋu? A jɛn cia ŋäth. A jɛn ben dun mi ci ben kɛ yɛ mɛ kä thia̱a̱t. Kɛ ɣöö ŋäth yɛn ɛ pal wun tëëk kɛ luɔt. Ram mi guic thilɛ pal ɛ luɔt cɛ yio̱o̱k cɛ kɛ dee wec. Ɛ bɛ jiɛɛn ɛ bɛ ben yɛn gua̱a̱th. David ŋa̱thkɛ kɛ Kuoth. Then luth nɔ ci ŋu tuɔɔk. Ci ram mi di̱i̱t mi ci thiak mi ci nɛy diaal kä Israel cikɛ dual kɛ jɛ. Cu David ɛ däk. Kɛ kui̱c ɛmɔ ŋa̱thdan tëëkɛ luɔt. But min go̱o̱r kɔnɛ kä Kuoth a raan rɔɔdɛ ci dhɔl. Ma ci Kuoth ɛ ka̱m mɔ ɛ pal ɛn mɔ ci Kuoth ɛ ka̱m kuɛ yio̱o̱. Kä cu diɛɛr ɛ tëëkɛ ram mi leny rɛy tëëkɛ kiɛ rɛy luaak Kuɔth. Kɛ kui̱c ɛmɔ Baibol kɔn bikɛ cuɔ̱ŋ ɛnɔ. Ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ ɣöö bä ca ŋa̱l ɛ ka̱m gua̱a̱mɛ ɛ youth kɛ ɣöö bä riet Kuɔth ti bi kɔn bi lɛ ben nyuak. Mi na ka̱n ciötdä ka̱n ɛ lar. Dɔ̱ŋ ŋäc yɛn ɛ bä cua la Daniel Gatluak Kuɔl. Ɛ ram kɛl kä duɔl gua̱a̱mɛ. Ba kä Minnesota. Ɛ jɛn gua̱a̱r nan ta̱a̱ thi̱n. So ram mi kui̱ ciötdä ɛ jɛn ciötdä nɔmɔ Daniel Gatluak Kuɔl. Te man dhuaarä ti gua̱a̱ mɔ kɛɛl kɛ kɔn. So kui̱c ɛmɔ ɛ Yiëë Kuɔth a kɔn luäkä kä cuanɛ rɔ dhɔt kä min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ciöl ni jɛ rɛyda kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱t. Kɔn wä tɔ̱ i̱ thi̱n kɛnɛ ja̱l in bi dɔ̱ŋ bi ja̱l kɛ kɔn. Canɛ rum ni di cuɔp kɛ rum ni naŋ bärɔw kä hoteli canɛ kɛ jur. Rum ni di cuɔp kɛ rum ni da̱ŋ bärɔw tɔ̱tɔ̱ bikɛ naŋ ni nɛy ni jɛ naŋ rɛw wi̱i̱ bädäk. Lundä bi nɛy naŋ rɛw bikɛ tɔ̱ wi̱i̱ laŋ rɛw bä kɛ. Nɛy ti jɛ naŋ rɛw wi̱i̱ bädäk kɛ kɛn i̱ lo̱o̱ rɛy hoteli tɔ. So bä ku tuk kɛ nɛy tin tekɛ gua̱th i̱ yɔ. Nyi cieŋ da̱ŋ ŋuan. Canɛ bi dual. Canɛ bi dual tin ni Kuoth kɛ buɔ̱m. Rɛy ciɛŋäda. Kɔn canɛ. Kɔn canɛ dual kɛ jɛ. Kɔn banɛ nɛy dee run. Kɛ ɣöö ci guut ɛ thia̱a̱ŋ. Riɛt kɛl mi tɔ̱. Riɛt kɛl mi tɔ̱ bɛ jakä thil. Ɛn riɛt rɔ nhial ɛ nyɛ buɔ̱m rɛy muɔ̱ɔ̱n. Ɛn Yiëë kɛnɛ Muc. Ɛn Yiëë kɛnɛ Muc Kuɔth kɛ nyin kɔn. Rɛydɛ ram mi markɛ kɔn. Agɔɔy. Agɔɔy kɛnɛ mathɛn. Mɛni tëë liɛth ɛmɛ a puɔ̱nya jɛ nakɛ. Kɛ thuɔ̱k Kuɔth. A thuɔ̱k Kuɔth ŋuni thi̱n. Amen, amen. Ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö bäth banɛ pal, kä bi kɔn, ci ɣöö gua̱th tɔ̱ɔ̱c ni ce̱tkɛ min ca lar kɔn kɛ kɔn yuɔ̱ɔ̱k. Ɛn ni pal. Ɛ jɛn Kuoth i̱ ci nhial cakɛ piny kua̱r kua̱r kɛ ruëë ruëë. Gua̱di̱n i̱ ci ni ŋi̱eec. Ɛn ɣöö ŋut in di̱t ni jɛ in go̱o̱ri dee lɛ ki̱i̱r rɛy ŋuni da̱ŋ däk ci rɛy ŋuni diaal. Ɛn ni nhök. Nhök in la nhök yiëë kä kam ni kɔrɔ. Kuoth i̱ ci nhial cakɛ piny. Ɛn thia̱a̱ŋ ɛmɛ min cakɛ liŋ rɛy ruaacni ku. Ɛ nhök kɛn ɣöö yiëëdi a doc rɛy lo̱cni ku. Jaŋni nɛy kä jaak bä te nɛy ko̱o̱r kɛ gua̱n jiäkni. Kuoth i̱ ci nhial cakɛ piny. Luäk nɛy ram mi näk kärɔaadɛ kam di̱i̱t ni jɛ. A thil ram mi dhɔɔc palɛ. Raan rɔɔdɛ mäth ram mi ci bi rɛydɛ. Qualification in go̱o̱rɛ ram. Ani luäk ŋa̱th kɛ kɛ ruaacdɛ kä bɛ kɛ ciök käp. Luäk nɛy tin Kuoth i̱ ci nhial cakɛ piny. Kä cakɛ ben rɛy wec ɛmɛ kä wac cieŋ kɛn thia̱a̱dɛ. Gua̱di̱n i̱ ciöl i̱ gaatkɛ nyiëëkɛ tin kɔn tin da̱ŋ ci nɛy kɛ bi ri̱c kɛ telephone. Bɛ telephone iku Kuoth i̱ ci nhial cakɛ piny. Ɛn ni ram mi yiëë rɛy jɔam ɛmɛ Gua̱di̱n i̱ a ca thiäŋ ɛ jiɔam gua̱n jiäk a wun jiɔam Kuoth. Ciöl i̱ gaatkɛ ɛ bi rɛy luaak Kuɔth ɛ bɛ thia̱a̱ŋ. Täämɛ bäkɛ wä tɔ̱ɔ̱c. Cuëëc nɛy kɛ thurbiɛl tin kɔn bakɛ gɛr. Kɛ ŋi̱n go̱o̱r yɛn kɛ nɛy. Gaŋ nɛy kɛ la gua̱n jiäk. Ɛ ni mi tëëk kɛ math thiec mi kä mi nɛy kam nɛy guic. Ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth kɛ ɣöö ci nɛy nööŋ wi̱c mi. Kɛ mi tëëk ram mi muɔt jɔɔk. Mi a jäl Kuoth i̱ ci nhial cakɛ piny. Tëë ni kɛl bi jek mɛn ɣöö ci cop. Thiec ni jek luaŋ kɛ buɔy kɛ ciöt Kuoth kɛ ciöt Yecu mi la Kritho.